form 佢哋有少少唔同，contact form 真係有兩張唔同嘅 form，嗱一張中文 form，一張英文 form。嗱contact form 咧，我一陣可以再俾個 tutorial，就係個 official 嘅 tutorial 點用。其實都係一啲唔同嘅 option check and drop 嘅啫。可能你就咁睇你都明，可能 let's say 好似 enquiry 其實係一個 multiple choice 嚟，same things。and then 可能有啲drop down 會有啲 options 咁樣 ，first choice、second choice、third choice。係咪一定 require compulsory 嘅？咁乜 require 你可以睇到有即係有粒星星喺度，咁啊變咗一個 required 嘅，you have to fill in before you submit 嘅。你 uncheck 咗佢，其實 suppose 佢就可以即係唔使填都可以submit 到個 form。係啦，咁你出翻去出面咧，我唔 save 先呢個。有個 Chinese version。呢度又改翻個中文版啦。係啦，主要就係咁啦。